Ata abanto mbare abare gifted nonya ase okorema ribebe. Are gifted. Akorema ribebe, akorema ribebe, mpaka riarare eng'encho eye, mpaka riarara iga. Aye orakwe ekero gwakorire gosuti gento ki? Daudi agakora emeremo ya Nyasae. Kogokwa ase obogima obo monto mosacha, gokarakore emeremo yang'o? Ya Nyasae. Kora emeremo ya Nyasae. Naende gogokorwa ase obogima obo, kora naye buya. Kora buya, genda namasikani a Nyasae. Gogokwa, Nyasae agoteba ng'a, This is my son, this is my daughter. Ee bono, gogokwa korwa ase obogima obo. Gokorwa, ekiagera noche oruo, noche oruo. Baria babegenete ng'a ntorue ase ntorwo buna omwenete iga baka buna origete baka oka okagita buna okariga ng'a nogweturu abanto ogitete baka okagitera amapera abana bago batari koria baka emesi yago aye omonyene otari koria. Nagoteba ogwanire eye ekero orakwe, ekero orakwe, emesie ekonya ogitete, buna abanto bagocha the first day, omonto agotacha gochia ime bogeka, erio gokanyegete. Agokoigwa ng'a gatwene, rusia taabu, toirere abana mbara bakobogoria, konya gogitete, igwa amariko buna agoteba, ase tokomanya buna mambia ogokora ng'a kogokia. Aranyekumbura. Igwa ng'a nsome. Kora kora buya, omuse kora buya, omong'ina kora buya, ase obogima obo. Gokogenda kora buya ng'a oyo agenda kwabwataine na Nyasaye buya. Ee bono.